Kalayır, kendisi körülmelidir. Nadir Reportajı, Asmada Reportajı sırbatımız Navruz Ağzı'nda, Navruz Bayram Ağzı'nda. Navruz Maskı'na 2019 yıl Miki Hadi İzmiş'te tuttu. Zip basayı bilekti dese ya, Hadi İzmiş'te nasıl yıkıldıydı? Bu 40 yıldırdı Navruz Bayram'ın sonun nesinde. Bugün Tersen Bilen, Kuzbahar'ın çağrağında su tağamlarımızın biri болған, аталы тағамларымыздың бірі болған Мики Чүгіргүртік деген бұл украиналарда кешегіде интернетте неғылбадықты қойбадықты адамдар украиналарға таярлап адамдар жеп жатқан екен. Бұл нағыз бұл аталарымыздан қалып қадырған тағамлардың бірі болып саналады. Рауя, сәл бір адамдай көбірек қысындырып алсаң десе разбиғылып бұл әуелі су құйып, салып, бидай өнімен жүгеруінді араластырып, қарлады. Несіне араласа алмай қалдық, енді өздеріміздің шаққан қыздарымыз бар, неге төрт уақытына сұрау салып жатырды. Қолдарына қарап қайтып келіп жатқаны. Сырттан қарасам бұл аңсаптай болып көрінеді. Егер де өздеріңіз қолдарыңызды алып неғылып көрін, бұл нәрсе ол қиын. Бұның бір профессиональный подходы бар, өзінің бір несі бар дегендей, секреттері бар. Бұл тағамдар, бұл көп жандарға пайдалы. Қан күшті тағамдардан болып есептеледі. Бұл тағамдарды бір кесе сорпасы менен 15 күртігін жесең, бір күнге шейін еш сәтте жүре бермейтін тағамдар деп. Ұмытқан тағам болды. Ауырмай, рахмет. Ақмырды. Ақмырды.